Bokajan subdivision ang kangalong non ki claim bom kuti crazy atangka pen kaselam pon bom DDS road pen Sukhanjan pen Garampani Amrajanan atawaralong Lakhijan adung malong so along lang anordong mati water drain kaselam pon along ki envek nangji ay itabang NEC ripen kaselam cement pen kaselam itasi ki enajok sai ki claim ki memialam towar kedam ke bangatum ningje prai abirta longpon Contractor Gurin Chetia si labangso atowar claim bom jongdam sinang lang anordong ke isi ke mesenangji asonlo athe non ke bangji lang barla becheng aporave nangjang lote labangso alang anordong bangki ajak kiding nang kidun oji buke thek damlong le non ating blote e boy nyarve ke hepensi ang thek long ji tahai la si BJP sarkar tum sai ki ne ke claim ang thek Kachepaklang jia pora hutsi contractor Gurin Chetia bang lason amithanga lia phan matha chotsi ke claim pon long popke manghume meala alangli amithanga lia phan si matha chotma mate sai ke claim ke mesena nongsi ke charju kangtung ma ke labang so asai ki pive ke bang Bokajan MLA Chelangdun si kemi Anparda halapu Bokajan ang kangti pen lahai hui atowar kasilam ke paklang dunjia phan artikedo PWD Sarihajan division atum achiklo bainong kachodeng pen aphita thekdunong lesi megjang dun clip asonsi thek pondong la sila pusona sai ke oi ke claim atuma phan ke kewang jilangani ason kaprek asai ke pek ponpe de GC kemi athe e boy jong si la son choma thalote momota la son si choklem bompo lapen halapu langa nordong kasilama bang ko ansi ajir kiding nang dunji make kewangjia porabutsi theklokpu Bokajan penana terang karbing long lai